Assalamualaikum. Permisi Bu, perkenalkan ya Bu, nama saya Dila Dwi Ropianova. Saya bertugas pada si pagi ini ya Bu, pada pukul 7 sampai pukul 2 siang ya Bu. Baik Bu, sesuai peraturan keselamatan pasien, Ibu bisa menyebutkan nama dan tempat tanggal lahirnya ya Bu. Ya, nama saya Citura Mutiara Putri. Tempat tanggal lahir saya 22 Desember 2001. Coba lihat Bu. Baik Bu, sudah sesuai ya Bu. Nah, tujuan saya ke sini yaitu untuk melakukan tindakan napas dalam dan batuk efektif ya Bu. Yang fungsinya yaitu untuk melancarkan napas Ibu dan untuk mempermudah mengeluarkan dahak yang ada di tenggorokan Ibu. Bagaimana Bu, apakah Ibu sudah bersedia? Ya. Baik Bu, apabila sudah bersedia, saya izin untuk mengambil peralatannya terlebih dahulu ya Bu. Ya. Baik Bu, bisakah Ibu untuk duduk terlebih dahulu? Ya. Baik Bu, saya bantu ya Bu. Ya, Bu. Bagaimana Bu, sudah nyaman? Ya. Sudah? Baik Bu. Ibu bisa dibuka dulu maskernya Bu. Saya izin untuk memasang perlak dulu ya Bu. Permisi Bu. Ya, Bu. Permisi ya Bu. Bu, tangannya Bu bisa di sini dan di sini ya Bu. Baik Bu, apakah Ibu sudah bersedia Bu? Ya. Baik. Nanti Ibu napas dalam-dalam ya Bu, lalu dikeluarkan perlahan melalui mulut Ibu ya Bu. Baik Bu, kita coba ya Bu. Tarik napas Bu. Keluarkan. Tarik napas. Keluarkan. Tarik napas. Keluarkan Bu. Nah, sekarang apabila ini ya Bu, apabila saya disuruh batuk, nah Ibu nanti batuk pada saat tarik napas ya Bu. Bisa Bu? Baik Bu. Tarik napas Bu. Keluarkan. Tarik napas. Keluarkan. Tarik napas Bu. Batukan Bu. Baik Bu. Sudah selesai ya Bu. Nah, Ibu bisa bersihkan dulu Bu. Sudah Bu. Ibu minum terlebih dahulu Bu. Sudah Bu. Baik Bu, mohon maaf ya Bu, saya izin untuk membereskan peralatannya dulu Bu. Baik Bu, tindakan ini sudah selesai ya Bu. Bagaimana perasaan Ibu sekarang? Alhamdulillah semakin baik. Baik Bu. Baik Bu, bagaimana Bu? Posisi Ibu mau seperti ini apa kembali ke seperti semula Bu? Seperti ini aja. Oh baik Bu. Nah, terima kasih ya Bu, tindakannya sudah selesai. Nah Ibu, apabila terjadi apa-apa Ibu bisa menghubungi saya ya Bu. Ya. Baik Bu, terima kasih Bu. Ya. Assalamualaikum.